Граффити кӕнӕ уынджы аивад кӕй хонынц, уый Дзӕуджыхъӕуы уынгты сарӕх. Фӕлӕ фӕлдыстадон куыст кӕнгӕйӕ, ӕрмдӕсныты хъӕуы уагӕвӕрд сӕххӕст кӕнын. Ныв хъуамӕ вандализмыл нымад ма рцӕуа. Стрит-арт чи уарзы, уыдон хъуамӕ ӕххӕст кӕной сӕрмагонд домӕнтӕ. Цавӕртӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мамсыраты Хаджумары портрет йӕ ном цы уынг хӕссы, уым йӕ хуыз скалдта. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн йӕ сурӕт у дӕнцӕджы хуызӕн. Национ хъайтары ныв ам цалдӕр мӕйы размӕ фӕзынд. Скодтой йӕ армдӕсныты ӕрмадз порталы нывгӕнджытӕ. Семӕ ӕмзонд чи у, уыдон дӕр сӕм фӕкастысты. Бӕстыхайы къултӕ ӕмӕ быру саив кодтой патриотон символикӕйӕ. Сӕ куыстӕн та сын аргъ скодтой Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ граффити хъуамӕ уа цымыдисаг, хъӕлдзӕг, кӕнӕ ӕндӕр исты хъуыды ӕмӕ мидис хӕсса. Граффити аивадӕй адӕймаджы зӕрдӕ райы. Къулӕн йӕ хуыз аив куы нӕ уа, уӕд дзы фӕлтау граффити уӕд. Фӕстаг азты стрит-артӕй чи архайы, уыцы нывгӕнджытӕн Дзӕуджыхъӕу хорз фӕзуат сси. Национ символикӕимӕ ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыстытӕ горӕты уынгты арӕх фенӕн ис. Курдиатджын адӕмӕн дзы стыр авналӕнтӕ ис. Фӕсивӕды хъӕппӕрис хорз у, фӕлӕ кӕсын хъӕуы нывгӕнджыты сфӕлдыстадмӕ дӕр, зӕгъынц Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы. Ныв кӕнынӕн ис сӕрмагонд домӕнтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Фыццаджыдӕр ныффыссын курдиат горӕты администрацимӕ. Уыцы гӕххӕттытимӕ бадӕттын эскиз. Хъуамӕ закъон ма хала, экстремизм ӕмӕ дзы рекламӕ куыд нӕ уа, афтӕ. Ӕмӕ кӕд ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты, уӕд авторы уарзон куыст фӕзындзӕн горӕты уынгтӕй иуы. Йӕ ахорӕнтӕй горӕты уынгтӕ барӕсугъд кӕнын кӕй фӕнды, уыдон иу ӕмӕ дыууӕ не сты, зӕгъынц специалисттӕ. Нывгӕнджыты ӕрбахонӕм ӕмӕ семӕ бӕстонӕй фӕныхас кӕнӕм, бамбарын сын кӕнӕм, бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ нывимӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг сразы уой, закъон куыд амоны, афтӕ. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды хъӕппӕрисджын фӕсивӕдӕн, сӕ истори чи нӕ рох кӕны ӕмӕ йӕ граффитийы хуызы адӕмы размӕ чи хӕссы, уыдонӕн. Аивадимӕ баст фӕлгонцтимӕ ӕмрӕнхъ арӕх бырутыл фӕзынынц ӕнӕмбӕлгӕ фыстытӕ дӕр. Уый та хорз ӕвдисӕн нӕу, знаггадгӕнджытимӕ тох кӕнынц Рахизфарсы районы префектурӕйы кусджытӕ. Раст хузӕ ка ӕй, мӕнӕ Иристони нӕмӕ ка ес, адӕм ке номӕй нӕ сӕрбӕрзонд дарӕн, уони уони хузтӕ ку ӕй, уони ӕхцӕуӕн фӕууй. Фал мӕнӕ Фал мӕнӕ читӕ финсунцӕ наркотический гъуддӕгути хабӕрттӕмӕ ка хауй, лӕгъуз хабӕрттӕмӕ ка хауй. Еци финста ба мах ӕндӕ кӕнӕн правобережный префектура, архайӕн, цӕмӕй куддӕр фӕззинунцӕ, цӕмӕй сразу рандӕ кӕнӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг специалисттӕ фӕнд кӕнынц Терчы былгӕрон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ скӕнын, сахордзысты ӕнаккаг фыстытӕ дӕр. Стрит-арты хуызы чи ныв кӕны, уыдонӕн та администрацийы зӕрдӕ бавӕрдтой, дарддӕр дӕр сӕ размӕ цӕлхдуртӕ кӕй нӕ ӕвӕрдзысты, уымӕй. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.